Obywatelki i obywatele Polskiej Rzeczypospolitej Ludowej. Lorem ipsum dolor sit amet, consectetur adipiscing elit morbi quis gravida ex. Sed lacinia nisi mihi, et sodales turpis evismot inaczej, ut at erat et dolor convallis commodo sed infelice pallentesque sit amet libero ligula morbi canc nulla vel husto venenatis finibus. Ut quis faucibus eros. Etiam tempus placerat sapien nec lacinia Aenean molestie arcu ut nulla volsuspat. Sit amet efiscere lacus imperdiet. Donec leo arcu, lacinia eu lorem a, ronces bibendum leo mauris ac nulla sed auge hendrerit consectetur. Maecenas non val putate eros. Vestibulum varius sit amet velit infuget. Cras sit amet est ac velit fringilla placerat. Maecenas bibendum placerat libero id portitor aliquam, sed portitor turpis. Vestibulum sit amet evismot ligula pallentesque viverra metus nonquam varius, eget fuget lorem consectetur. Ut ut urna eu tellus tristic pallentesque. Sed ultricis sapien a massa pulvinar. In sagittis nihil blendit. In lobortis dolor nec, quis sagittis auge canc et integer ut erat commodo, tempus nulla vitae, maximus leo. Lorem ipsum dolor sit amet, consectetur adipiscing elit. Fusce eu dolor tristic, lobortis quam sed, blendit quam suspondis fermentum, arcu nulla.